Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче кашни ачан ӗмӗчӗ пурнӑҫланмалла. Пӗтӗм Раҫҫейри ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцире Чӑваш Ен те хастар. Халӗнче, сӑмахран, ҫӑлтӑрсем ҫине ҫырнӑ ачасен ӗмӗчӗсене культура, цифра аталанӑвӗн тата экономика министрӗсем пурнӑҫа кӗртрӗҫ. Ҫӗнӗ ноутбук пирки Егор Макаров икӗ ҫул ӗмӗтленнӗ. Акци пирки илтнӗ-илтменех Макаровсем пӗр иккӗленмесӗр Хӗл Мучине ҫырса янӑ. Вӗсен ҫырӑвӗ ӗмӗтсен чӑрӑшӗ ҫинче вырӑн тупнӑ. Арҫын ача йышлӑ ҫемьере ҫитӗнет. Виҫӗ хӗрпе виҫӗ ывӑлтан Егор тӑваттӑмӗш. Килӗнче пӗр компьютер пур-ха, анчах ун умне ларас тесен черет тӑма тивет. Ҫуркунне дистанционно вӗреннӗ вӑхӑтра питӗ йывӑрччӗ. Ҫавӑнпа та вӑл хӑйӗн ноутбукӗ пирки ӗмӗтленетчӗ. Вот ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Хӑйӗн компьютерӗ пулать халь пирӗн ӗмӗтсем нумай. Январьте шкулта пирӗн научный конференцисем пулаҫ, ҫавсенче хутшӑнасшӑн эпир. Вот олимпиадӑсенче малашне ӗҫле тӑрӑшмалла, вӗренмелле. Сӑмах май, Егор та уява пушӑ алӑпа килмен, парне хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн хӑйне савӑнтарнӑ экономика министрне Дмитрий Краснова вӑл асӑнмалӑх хутран тунӑ чӑрӑш пачӗ. Цифра аталанӑвӗпе информаци политикин министрӗ Михаил Анисимов чӑрӑш ҫинчен Шупашкарти сусӑр ачасен пӗрремӗш шкулӗнче вӗренекен вунпӗрти Константин Ивановӑн ҫырӑвне илнӗ. Ҫӗнӗ йышши планшет ачана аталанма, калаҫма вӗренме пулӑшасса шанатпӑр, терӗ Костьӑшӑн чӑн-чӑн Хӗл Мучи пулса тӑнӑскер. Амӑшӗ Анна Петровна ывӑлӗ нимле чӑрмава пӑхмасӑр тӗрлӗ енлӗн аталанма тӑрӑшнине калать. Ҫӗнӗ Шупашкарти Валерия Ижелеева вара юрӑ-кӗвӗпе кӑсӑкланать. Ҫиччӗре хӗрача музыка шкулӗнче вӗренет. Унӑн ҫӗнӗ ҫулхи ӗмӗтне культура министрӗ Светлана Каликова пурнӑҫларӗ. Ҫырура палӑртнӑ пекех синтезатор парнелерӗ. Ман хӗрача питӗ юрлама юратать. Вӑл синтезаторпа кӑлама вӗрентесшӗн. Пире паян синтезатор парнелерӗҫ, эпир питӗ савӑннӑ. Чӑваш Республики 11 декабрьте пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче иртекен акцине хутшӑнчӗ. Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ ятлӑ вӑл акци. Вӑл акци вӑхӑтӗнче эпир ачасене тӗрлӗ вӗсен ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртетпӗр. Акци малаллах пырать. Йышлӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесенче ҫитӗнекен, ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ, сывлӑхӗ енчен хавшак ачасен ӗмӗчӗсене пурнӑҫлани чӑн-чӑн асамлӑх. Ҫак асамлӑха кашниех туйса илтӗр, теҫҫӗ акцие йӗркелекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дарья Паскарюк, Михаил Солин.